adran gerddorol. Dan olygiaeth alawdi. Cyddoriaeth, llyfrau, cyddoriol yw hadolygu, gyhoeddbethau ac ati, yn dwyn cysylltiad ar adran hon yw hanfon I Mr. W.T. Rhys, alawdi, 4 John Street, Llanelli. Ein bwrdd cerddorol. Gan I ni yn ystod ar amser y buom yn llyfierio mewn cysylltiad ar ysgol cerddorol gan prawfion a frifed fod cannoedd o'n dynion ieuanc yn gyddorion, a llawr nad ydynt yn uniongyrchol felly, yn cymryd diddordeb bywiog mewn llenyddiaeth a gwersi cyddoriol, am gymarswm argais perchnogion a chyhoeddwyr gyfall yr alwyd a gofal yr adran gerddorol o'r gyhoeddiad newydd hwn. Bydd gennym yn wythnosol nach a'i ychydig wersi ac ymholiadau ar bynciau diddorol, ysgrifau hanesyddol, bywgraffyddol a berthnodol, newdiadau a dyddanion ac ati. Talwn sylw neilltuol i'r dosbarth ieuanc, gwnawn sylwadau ar ein cynrychion mewn llawysgrifen MSS yn ôl y cynllun a gymersom gyda'r yr ysgol gerddorol. Os gwelwn don neu darn o gerddoriaeth o dylyngdod uwchraddol, gwnawn drefniadau I ddod ar cyfriw allan yn y 2 nodiant. Ymaen ein bwrdd gan hynny yn agored I derbyn unrhyw ohebaethu, ysgrifau ac ati cyfoethogi ein llenyddiaeth gerddorol. Rhaid I pob beth fod o hyd cymhedrol ac o diddordeb un darllenwyr. Eisteddfod cadairiol y deu. Dylai ein eisteddfodau mawrion bellach fod yn sefylliadau addysgiadol o'r fath orau i'r genedl. Da gennym fod ein pwllgorau diweddar yn ymcanu ein gwneud felly, a mae yn digon eglur ein bod wedi ac yn cario dylunwad mawr ar ein llenyddiaeth a'n cyddoriaeth. Felly, goddeffer I ni yn agolefn hon wneud ychydig o sylwadau berniadol ar y rhannau gyddorol o weithrediadau. Yr eisteddfod hon sydd newydd fyned hebio, gyda'r amcan o ganmol yr hyn na ystyried gan ferniaid profiadol yn wych a da, ac o dynnu sylw at ac awgrymu gwelliantau lle gwelyd fod bethau yn diffygiol. 1. Gyfansoddiadau cerddorol. A mae y pwyllgor yw canmol am dalu sylw i'r adran hon, ceir yma 5 o testunau i'r cyfansoddwr, trienni ar yr un pryd na allai y pwyllgor weled ei ffordd yn glir I gynnig ambell I wobr am darn offerynol, megis alaw i'r violin neu fflwt gyda chyfelliant i'r piano, 3-4 neu 5 di offerynu tant, trefnu neu gyfansoddi darn neu unrhyw ffyrdd I Seindorf. Dyma y ffordd debygyd I ddefod yn gyddorion a'n offerynwyr ymlaen yn y cyfeiriad yma. Yr hyn sydd eisiau yn fawr a barnu oddi wrth gynifer o fethiantau yn yr Eisteddfod hon, dim cystadleuaeth ar y rhan fwyaf o'r testunau yn yr adron offerynol. Ni chanmolid nemawr ar y gyfansoddiadau llesiol gan y berniaid, nach ai yr oedd y safon yn rhy uchel gandynt, neu fod ein gyfansodwyr yn colli tir. O'r tair can, tenor R.S. Hughes, bas yr un, a'r contralto, alawdi, ni chanmolid ond yr olaf yn unig, dar gyffredin gafodd y 2 gannig, gli, mae'n y buddugwr oedd yr hyn ganigwr profiadol, awdur ar haf, William Gwent. Da fod y safon yn uchel ac yn codi, ond I honno bedio bod yn un dachymygol. Ofnwn mae safon felly oedd eddo berniaid yr anthem goffadwraethol I Mr. J. Ambrose Lloyd. Y llenydd nid oedd neb yn delwng. Eleni eto rhanwyd y wobrach rhwng alawdi a rhywun a garau anrhyddedu cyffadwriaeth Ambrose Lloyd, ond yr oedd yn ormod o glyfrydyn I ardal ei waith.
Cyhyddid eddo yr olaf o fod yn rhy ysgyfan I ateb y testyn, a'r llall yn ormod gallwn feddwl i'r ochr arall. Roeddent yn barnu fod testyn gyda'n yr olaf gyda llaw yn rhy debyg I handel. Dyma hwy, bartnet y sawl sydd yn medru. For unto us a child is born, bendigedig yw y rhai a alwyd. Os nad oedd un o'r anthemau hun yn werth y wobr, dylid ei hatel. Nid oedd y ffaith ei bod wedi atal y wobr o'r blaen yn un rheswm dros ei dibarnu yn hanerog fel hyn, a beth ydym yn ymwybyn a dwy anthem cyfadwraethol i'r un person. Darllenysom bertniadaeth Mr Emlyn Evans ar yr anthemau, nid yw ef yn sôn dim nad oedd yr un ohonynt yn werth o wobr I gyd, ond nad oedd un ohonynt o dylyngdod gwir uwchraddol, ond wrth dyfarnu y wobr dydd yr Eisteddfod, yr oedd yn rhaid i'r parchedig Stevens dywed llawer o bethau yn wir o ffwlbri nad oedd yn fertniadaeth o gwbl. Dillwedd briodol yr hen veteran Stevens wrth fertniadu yw bod yn extravagant, tra dyrchafu un ar drael darstong un arall, ond ni lliwsom ei fod yn arfabod yn ysgyfain. Yr oedd bod yn y mwd hwn wrth sylwi ar anthem gyffredwriaethol yw hen gyfall a'i hen gydlafeirwr J.R. Lloyd, out of place, yn hollol wrthyn a syllwodd llawer a hyn. Hefyd beth oedd afenol Methodist nac yn y benwr a chystadleuaeth gerddorol genedlaethol, gan i'r Methodist fod yn digon manly, expression un o'r berniaid ar y pryd, I dyfod ymlaen I arddel ei gyfansoddiad rhaid yn ôl sylw y berniaid mae yr anebynwr sydd heb ateb yw enw, ac y mae amryw o'r farn fod yr anebynwr hwnnw yn llanw swydd uchel yn y dywysogaeth. Dywedir fod amryw yn gwybod y noson cyn dydd cyntaf yr Eisteddfod na fuasai un ac arau anrhyddedu ac ati neu yn hytrach ei ganrycholydd yn ateb yw enw. Mae rhywbeth o le yn rhywle a daw y gath o'r cwd go debyg yn fuan. Am anthem Sir John Goss, nid yw yr awdwr yn ofni ei gweled allan o'r wasg yn union fel yr oedd yn y gystadleuaeth, a chredwn pe gyhoeddyd hi y caffau y bertniaid a'r gyhoedd ei siomi o'r ochr orau ynddi. Am y llall, nes gallwn dweud dim am na chawsom olwg ar y sgôr, ond gan fod y bertniaid gallog wedi gosod y safon mor anarferol o uchel, beiddiwn dweud fod yr anthemau hun o'i cymharu a'r anthemau buddugol am yr 20 mlynedd diwedaf. Gyfiwch os nad yn uwch o ran arddull a ddylyngdod awdurol. Welai, sylwedau arweniol a therfynol Mr Emlyn Evans wel y gwel ein darllenwyr. Derbynwyd 40 o gyfansoddiadau, 2 ohonynt wedi ei gyrru yn groes i'r rheolau, ond gan na effeithiant ar y dyfarniad, gosodir hwynt I mewn yn yr bertnadiaeth. Y mae yn gofys I lawer i'r testyn hwn gael ei rhoddi allan y llynedd ac i'r wobr. Deg ceiniog gael ei hatal oherwydd diffyg dylyngdod digonol. Bu rhaid I ni osod y safon yn uchel yr adeg hon o achos pwysigrwydd yr Eisteddfod. Maent y wobr a dylyngdod y gwrthrych ac eleni gan fod y wobr wedi ei dyblu, ni wyw i'r safon fod yn iselach, a diwed y lleiaf ... Bellach am y farn, rhaid I ni diwed, ac yn hyn ardym ein tri yn unrhyd un farn, nas gallwn gyhoeddi fod yma yr un cyfansoddiad o dylyngdod gwir uwchraddol. Fod yma amryw o rai dda, ardym yn adeb gyda'r pleser mwyaf. Teimlad personol llywyddodd llafeirwr I ragori yn y symudiadau gyntaf, ond fod ei symudiad
pwysig diwydaf yn hollol ar ôl. Felly y mae y gystadleuaf yn sefyll rhwng Sir John Goss ac un a garau anrhydeddu ac ati. Y mae Sir John yn ymgeisio at gyrraedd yr adull briodol i darn cysegredig o'r fath yn fwy na'i gyd-ymgeisydd, hwyrach, tra y mae un a garau ac ati, yn hytrach yn ymylu ar fod yn fwy arwynebol ac ysgyfan. Un yn rhy brith a diobaith a'r llall yn rhy hoenydd a difater. Nid ydyw rhannu gobrau yn ein byddio o gwbl ac yn fynych iawn y darfu i ni fod o dan yr orfodaeth i wneithir hynny. Ond yn yr amgylchiad presennol, nes gallwn weithredu yn well na difarnu Sir John Goss ac un a garau anrhydeddu ac ati, yn gydfuddigol di Emlyn Evans. Sylwadau ar y canu coral ac ati yn ein nesaf.